rumah tangga baru kamu tutik tinengro angket boy tetap sadar kamu bagian nami karena itu muna burju maho baru marsi matua burju mardong sahuta burju ihuton sudah hela aka udang-udang ini tua si tua asar apa tua ham tutik tinengro jadi isom hela molo hami sahutar huita hami desa maju tornau dido molo nang betilao helakku boy kedero tuhuta roham deleni yes omni mahela dina rohami di buka setikyon imana pasahatun ulus hela sonari jalom muname yang dia matufatan masuk tum soni penaing ulus tipis itu saja la semarohamu la semarohan todimu ulo sepanggawe mari hamuno soni dok ni situ tu marohonokku asabi tang narumerisma di dolok ni perubatua anak peristi hamu baru torok dongan muna meisor matua asa pirma pokinnya bahul pasalongan tutikin nangro pirma todimu na jala jomu jawu mak kedalen ni pasamutan sasa suruh benasa matu hotean leleng mahau mangulu jalahu mari pasu Tuhan. Oh ini mah. Baik musik. Oh. Musik. Baik mah. Jadi soni do hela nyom mandar hela molola hamu hela tu peredetan kono du bueno muna mandaron ido ya hamu numar hasotan olo nang buat kamu mandarot tu perjudian ko tu peredeta do helara angga perjusi semua nak aku tuh punya roh aku di hela ko jolo mana berjuron Ido berjudian mara helara Dasar itu hari Olah tuh. Atar buti menatulah. Jolo siko majonean natahatai laju menon ulus sulung ida tulang asa ukora. Halo. Jadi si jalo paraman torhudul zon. Paraman. Siapa kamu sudah urus natahatai? Amanikoel. Paraman roson. Piga. Di sini aku sudah sana memang Torsianayon. Padu baru todo sada. Opuzona baru nabagan. Roson. Ya. Todo dua. Bapak Suandes Roson.
Oh lah, sa. Toria tolu, Opu Teresia, masuk. Opu Teresia masuk son. Baru si Tartum Biapang, Ginting Ginting Margana, Mason. Si Ginting. Naparuna Siburian. Hatapon. Sa. Siburian. Ya. Now, ada baru nami. Baru opung ngasuh tison. Opung itu tisako. Baru terakhir maon tu Persidabul Labi. Rohamu Persidabul Labi sana son. Majalo ulus tahunan. Persidabul Labi. Dos rohamu hangki dali. Hatapon. Lima, enam, pitu, walu, Persidabul. Rosaron. Sarana Persidabuli. Ini sarana. Ngalah tuahon, tuwek lehim. Dia. Persidabul. Homo macam siapa? Ngalengkap betul lah. Nah. Nama Persidabul tu Persidabul. Wala. Nah. Wala, perpinggiran. Persidabul. Wala. Nama dongan itu tulang. Sarah Matison. 2. Rotoson. Itu sampai son. 2. Tolu. Sapasang. 4. 5. Holanodo. Saya. 6. Pitu. Walu. Sia. Apa tu lah? Doko kamu hatai. Pas dulu lah. Sada 2 tolu 4 5 6 7 8 orang. Ya. Bamatana tulang. Jadi makatai mahita. Tuhamuna pargelengon nami roro hami hula muna. Lau pasaton ulos nagajang si toro rabu. Mamita mamasu hami tuamata nama tuari bata hinorhon ni hupasatami ulos nagajang si toro rabon. Asa gajang barita gabe gajang barita horas di hamu saluna. Asa horas mahamuna saluna pagelengon nami song ninang hami hula muna. Asa saha sunu suha tu betian hupasatami ulos si gajang rabon. Saha mamu horas jala saha ma tu panggarian. Matutu. Jadi di hitan marmarangi. Bonade suhuton di boru bere. Dung siko ano nulus solongi. Gurang do petong si jalota ulus sa kulahulata. Unang manigor muda behita ulus tohonani do pe parjolo. Jadi pasatay partiken tulang pasaton yak ulus solongi. Ilak kami batiki tutulang kami. Bapak Sido mungadia rohson. Adiho. Atur hamu atur. Asa tor sikop pita. Songonom dihita namar hamarangi. Asa tor sipel. Iro roha buhay mata termen perjualo majo akka ya nakta sudah nangi baru tarak nyaka hita menong bapak na. Baru sa termen mahitan nung musya na serang gigi sude at tersongoni ma. Oh iro? Oh nauli. Jadi dihita sude akai boto nami, akai anakon nami, pinopar yo puta pulau tolong,
rapat masuk meta sudah saling masuk. Kamu dengar deh, ibu dia deh. Oh, itulah. Iya. Oke. Dihita sudah. Poparan dia pulau putolong. Roma kita saling masuk kita. Do boru sudah. Ini mana? Ada kape perpudi boru. Boru perpudi dulu. Ya, oke. Sudah masuk koparan yang kiduli nami lubu tolong. Saling masuk mahamu. Sudah ngari bawa tobe. Mulai dok lubu tolong ngari bawa tobe mana lubu tolong. Masuk mahamu sudah. Duk saya nong masuk mahami nong haduli muna sudah. Duk kai nong masuk masudah kaboruta. Baru tu para datang. Oke. Olo, jolong masuk maju hitan namar maranggi. Edo, jadi songoni maju. Hamu maju suri yang kena lubu tolong masuk mahamu. Nah, tio pon, isiro menyo pon. Baik katai. Nah, opo wahro. Homa bain. Dos hojo ma bahasa hel sarong dipikir. Baik pas ya jari saotik. Ido tole mak. Wah, homa menyo pon. Baik. Oh. Menyo pon. Akai to na sa dipikir jo seorang musaotik. Tole mak manang nai sipi maban, iban mak dos marohamu. Jadi ngasok kita sudah. Nga. Jadi ulala. Abang Diba, homa pasaton saraha tamita sudah abang. Mama? Ido nami rasa kahalakon masuk mahamu. Jadi tolong. Oke. Udah. Sini kau yo. Udah pasang. Baik mak hatanai, baik mak. Jadi dia hamuna hela nami dohot boru nami. Sonari hamuma digelar teh pengantin baru. Tepat musai di tahun baru. Semoga semuanya baru teh. Roh HP baru, kehidupan pun baru, dan nanti sampai di perantauan selalu dapat yang baru ya. Jadi molosokon hami hela doto boru. Isod do hami dan studi ambang udam. Akai nang udam, do akai bottom studi. Pasaton ulus tu mana dua. Molosokon sian hami kesando pesan sian hami holani do pangidoan nami. Tutuhani tamyang nami ya. Uwak kami memutam yang nami. Senggia mahamu gabe jolma nahasea gabe rumah tangga nasi tiruak kamu di joloni jolma lumobi joloni Tuhan. Jangan lupa berdoa dan jangan lupa ke gereja ya. Sampai nanti kalian di sana yang utama adalah gereja. Ya. Kemanapun kita harus terdaftar dulu di gereja baru sah kita sebagai anggota gereja itu ya. Jadi dorana lima Tuhan muda dua molotung pemula kamu sogot saya dongan itu memudi perjalanan asa sonang ribu kamu saat tunganan bunana baru muse di Bogor saya mana di Bandung do Bandung ya. Jadi songon hatan yupa sama dohoron nami Tuhan muda dua giring-giring men nagosta-gosta saya hatok mahamu boru do to hela mengiring-iring huhut maropopa Matutu. Pinatiko kujur minatu to penita tapian tusi hamu mangalaka saya totong ma di dongani Tuhan. Matutu. Saat sulu satu bortean nunga sahat di pasat tamu adat muna adat nagok baga sadari Tuhami saya sama untuk panggabian satu para horasan. Matutu. Ya, pada budaya. Main musik. Kamu musiki. Di
masih wangi, jangan basah topi, tolong dikasih. Kalau itu rahasia, kuliah mau ngomong pada sokong dia bukit manusia. Di Tuhan beruangkom, orang bertindak berbanding beruang jangan kau lupa. Alai potraki, kau pesoni, sabar doa itu lupa di bangko. Alai potraki, kau pesoni, baik mahal waktu manomor itu. Horas, horas. Jadi songonom mak. Saunari dihita dope namar hamarangi. Dihita namar hamarangi anak ni rumeju dope anggona perjolo. Jalairu na somal na tauleho. Jadi saunari pe pinasaha matu hamuna. Oke. Ada dulu tolahon. Biasanya na taulahon. Unang gabi sogot, pulik kami muse. Asorot tu hamu na di pangaratuan, hamin di boleh pada sogit. Sonari ada na taulahon. Pinasa matu hamu na haharuli nami. Mau lihat mak, dia mau ngidoli. Ay gudang ay laut dus ni ruasi mana saud. Bodin ani dokomi. Walau kita saya hamu ngidoli, walau kami hasu totong song ni ubek kami tong. Saya kami hamu ubek kami. Jadi asaunang sega persaurata akan nonglelingi. Jadi song ni madi hita, pinopan puta nasiarangi opura salana isok kita. Pinopan opura salana. Pinopan opura salana. Do rumah hole. Nasiarangi git. Tuh, anong pihamu baru nabi dah, anak niyo pura salah na isok kita. Hatop pamu, begat-begat tuh hamurang narwah, hamu sok kamu atop po. Hatop pamu, asa tapak ketikyon. Tole. Jadi asa pas mana? Dibuat beto-beto bona. Oleh. Enggak bang, pakai Yamaha bang. Pakai Yamaha bang, Yamaha. Kayak aku, apa sih? Nggak bisa perintah dari kita. Hanya di mana? Nah, jadi itu surat tadi cerita. Simpan tahu. Serang kita. Hamu na, opusego. Dia mana? Sok kagak, asa pari kini hamu haga dulu. Pari kini hamu haga dulu. Mungkin hamu. Jadi, soalnya mengadus rohani. Pesta pernikahan, pesta pernikahan, pesta pernikahan. Ada betul rohani empat bulan deh. Tuhan, awak mau haga dulu. Rumah tangga ikut dengan hakuna rumah tangga ikut masih dengan menggunakan bangunan hukum tidak untuk membangun rumah tangga langsung diberi dan berbeda. Mereka yang dapat jalan itu saya. Untuk rumah itu nak kata peribahasa itu. Ima to nakut ho. Di sana kami hulam pasaton ulos itu rapu. Pita nami tua mata nomor 2 ribata.
mamita panggabia parhorasa no diho asa songot torok ni rabu ni ulosoma torak ni pino parmutu dero tu paunya mata na matore berla ima pangiran nami majak ko mabaremu majak ko nang partodimu asa sasulu masa hatu botiam hubasa tami hata na uli hata na dinggam hata panggabian majak ko mabaremu majak ko nang partodimu bayi namang si talasari asa pasa tami ulos si toro rabon mana bayi namang si talasari asong na upay tinggal hami jo Jadi songoni mapa hupu. Tung songoni pe na pinasa dia kopung muna sarang gigit. Nungahu pagi duha misal mata nomor 2 di bata. Hata pasu hata pagi dua ni. Apu mai dia pamuna abing dia bingamu dia baramuna. Hata pasu hata pagi dua nami. Nasia na mata nomor 2. Asa saha masolu saha tubotian. Tula jalu anong saha maham horas jala saha ma tupanggabian. Banamang hasahatan naing. Kita mengadu saling sahabat bukan horas saja horas horas horas. Jadi songoni mari hamuna donga tuhuna mene di luaton asa teor sikko jodo rohanami yan drajani donga tubuh itur tubuh nami nasian tuba jo ipasat kami songoni mapangiruan nami tu hamuna donga tubuh nami na di luaton. Jesonare pe di pasatame ama tu hamuna dalhu na boru nami. Boru bere ibe bere. Masuk mahamu saluhuna. Tuhita boru. Be ibe bere dohon nasihat tuba dohon nasihat sidik kalangon di rakura pakma. Jadi tuhita boru bere ibe bere doho simajuani boru. Tusoma ita ala nungaro jojo ni hula-hula tasahita tapasat waktu. Robema ita tak kira berek kita waktu. Jadi Tuhanmu pari waktu.
Ngai sobe hita sude. Ulangan no dakon na juga. Tapaha to oti bela na kada udah do sude on. Ngai sobe hita apa kira-kira? Jadi di rohak ku sonom ma. Jolmo. Paribakku mejo, par andik, maiku mejo par jolo. Bukan non hutabai hatami. Parjolo madok moleate mahita Tuhan di bata, siala di jalo anggi kunakingan, hata pamasu-masuan siang gereja, siang giat mahamuna, gabe keluarga na bahagia, keluarga sioloi poda, jala keluarga panutan tu aka eda muanggida, do tu aka itomuna, nang tu simatu amurju hodanggi, sai baiko tada boruni raja, danggida, saya tua mama masu-masu hamuna, nang pe berangkat hamuna haduan tu pangarto hamuna, saya taba marejeki muna dilihat Tuhan, saya dapat ma najala kamuna, saya tumi hamuna dililiti ador muna danggida, nang songon itu keluarga sudah nang saya mak songoni mah hata saya nomole ate. Di ruangku sono, alai tapaha to oti, bawa sembilan. Siapa kebaru? Serhata. Wah, kak simbatuan ni boru. Adong di son. Seranggi ki. Ngabe. Ngabe dus marata. Oh, bobel. Oh, lepate jo hatai. Tuhan muna. Maranak mau do maranggi. Molo near. Begejo hatau nanggi. Dua hami na burum. Molo kaparibamu masai turut doon. Jadi si honokku otit do sugeri dia bodo hampir satu ngari makatai. Alai ala waktu do biro keluarga tos saluna. Masai turut do hitasi marohan itu pinopar ni opum ulang maruzung di sirkalang. Dua hami na burum molo kaparibam bodo akangmu ngamasai turut do akai potom. Holanon do si honokku. Ikong gabe paru main na burju hodo si Tirwon. Si bualas ni roha di marga si Hobing. Unang gabe tarida mono hobering do akang ngiko do akang mudison. Dangarong nasi ga rumah tangga na denggan do salhutna. Unang gabe asik konggi do hoto anakku. Dos do timbal balik na si matuam do hotu na tuam. Timbal balihon om matu tu si matu tu na toras ho matu si matuam. Jadi silholokku kola noddo. Di dia pehamu marenganan saya tuat tama mangiringir kamuna. Rodo hami sahlu na paribamu do akamang udam di sonwang. Mabuan ulos si torok rabu. Anggia mari pasu-pasu tu hatta ulos parhitean do otang yang siak kami akaparibamu. Anggia dilihat Tuhan di ohai pasot do pinopar ni jolma tujulanon. Songon ni dok ni hatan na batua do dolokku. Bitang ma narumiris di dolok ni purbatua. Pinukan ni ulah otta sadarion na macalo adat nagok. Mangalian adat nagok kamu tu ulah muna. Ana periris boru pia doktor donga muna mai saat tu sahur matu. Pati mahuzur di dolok ni tapian. Manang di dia pe wanggi maringanan saya dapotan ma akka pesarian. Horas mahita, horas mahamu sahat solu, saat matulabuan di tiga ras. Lunga sahat di kamu ada muna nagok do macaluh ada nagok. Basai sahat mahamuna di dia pemarengan. Sahat ma pasu-pasu ni Tuhan. Aha ma pangido ako hamu mazum mangido kami. Nahitsa do non, unak pola 2 5 nortor. Nahitsa leleng doon. Bae ma parmusit nabe.
Jadi songoni ma anggya. Tuk songoni peno ang diharoron yak kaparibamu. Wa ma benon ilo pinabui terbaik kami. Ngau pasat kami nak kiulos na maturot raboy di pasu-pasu tuhat tamahamu manang di dia peperdalan muna. Las maruhani badamu, las maruhani todim songoni ma anggida. Atok parmusit nami. Ni tahu mual tio binat pahunatan. Nung asal po sa ibat kami akulos na marabo. Bayan masasane los padumu. Kami kita mengalu saya sahabat berubah orang saja orang Jadi sonari di pasah tami partikionon turaja pada data dong asa pada data nami. Ah dihita pada data. Jadi ala tu pada data na serang gigi naman non duksayan nong asa di pasaha turong atu namin na di sonon. Songoni ma yulala turong atu namin na sonong do takah bodohan nong duksayan pada datan asa bulus dolo lengkap kami na siya toba. Jadi tu hita pada datan nasian toba asa ras kita tu son. Jadi hulala hita syarraja maulah hita namar hamarang kinak kining atong be tabuat lumubi abang sidame akabak kuasa roh hamu tuson lau pasahaton sian hita raja paradatan tabuat tong manong aka borut tasudi. Oke, jadi mardonga naman yak kamu sahala kate. Iya. Jadi ulala tersongonom me. Itorbe masure paradatan ate. Jadi songonom me tulang. Alahami na mardonga tuhun kining asegura kata nami. Hami siya raja ngagudang. Sonari siap boru pada datan baik kata homa bain. Dos rohatta. Jadi mulai tema. Jadi ngadi sobi ta siya tude pada datan nate. Jadi mulai tema di tu hatta. Meluau bodoh makata siya tu masuk gajakian. Alai dang apala dani gajangna. Rohak kuru atetek kuru mangidu tu matare bata. Dapok mapasu-pasu diho. Dos mabare doho todi namar sahala masude jol mana madokata tuho gabe tahu hasang apot di guarmu jol rumah tangga siti rumahmu gabe silos neroha di tonga-tonga ni jolma lumu di tonga-tonga ni debata tuk songonope ulos na upasa tami las marohani bada muna las rohani to di muna lumu itu hamuna hasul huton omanda binuat tuni pada datan nasihat toba ala takas doro hamuna torsada Omma ulos na hubatok kami syardaja pada datan manghiutu manok sudeon. Jadi las maruhani bara muna las maruhani to di muna. Atong dohonon naim na tuha muna songon natani upada. Asa bulu pinasa mati kotiko beli muritua. Boru nami od di hamuna tujulan narion. Siwa sanga mo siwa tua tujulan narion. Por sama jala gabe amak pada nami bain. Bukan
di pasata yang pertikyono Tuhamu dengan tubuh nami na di luar ton. Jadi bola tema de hamu dongat tubuh nami naro siap bunda pasugit dihita namar dongat tubuh nadong di luar tong siam marapu sukul do poti korbo sok soni boru bere nami ala nong saat kita partikian asesok kita sudah dihita namar dongat tubuh. Tapa atau soti alana do atubuton neng mula do pituto ba sanga ngalian nong iteli Pas di tulang, pas di. setabak ketiki Jawa ngesok kita sudah adong dope jadi makata mahita tutu desnal tangi ojo tuson Oh, gabi tulang, gabi. enang pesobor menelu dia lapo ngatok kya geleng nami ho kanido no ay Pas di tulang, pas di. jadi pertikiano si matuam mahami kami makasih matuam na adong dison jadi molosong kami molosong no peharoro nami lasmaroham mungkin alania kekesibukan maklum ma suasana te baru noai molo katongosan na adong dui makana bolu liling dohamu diso sebelum berangkat tu pangarat poan joloroho buah boru namiot tu bagas nami alana bolu boru namiot dangi boton dia bagas nami hono nama foto desnal na foto kajabu nami sudah asetan da boru namion ise na tua-tuana jadi di hoboru kami ma amongmu di hutong nah jadi unang mari barbain amana rumejuk sotong arung perasa musongoni itu dah moloon kumpulan ni manelumon na adong di luaton ngadongon bapam adong don naborum adong don upung muda jadi bolo kami molo songonope ulus na buru pasahat tami lau mangulusi daging muda doon tang yang nami tuhat tama anggona mangulusi ton di muna tak kasih boto kami boru do tohela di pangaratoa do hamuna martang yang do tutu kami tu amat tanah mertua anggia matutu di pangaratoa pehamu hipas-hipas tung naso jadi mahua dapok mane jala hamuna anggia matu tahun ni dapok madi bulan na dapok madi tikina hatok mahamu mangabing-abing Gabi tulang. jadi ison ulus unang berek helaku do boruku nilai ni uluson alai bereng ma ias ni rohanami tulus nami molo pangitu waru itu bado jadi manang songo dia pe pangalahu ni hela namion so tungi tertutubo hito mga luda roho tu jabu nami iso gudang dohami songo ni ho hela manang songo dia pangalahu ni boro namion na nirikmon nong marsyaholongat dohamu so tung itur mga luwelu ho tu hula-hula mito ba adong do hami di so pangaluluan muda sa jolo hupudai hami bolo humura ala yakin daw percaya asiwak ko boro namion ala nang bagas do holongmu aku hiap pitong rusiani jadi bolo tung tipis pe uluson unang mabereng setipis na ketulusan nami ma anggiak ma songot torok ni rabon Rabu ni ulusot torok ni pinopar mo marsugot do torok pinopar ni leku nama tua jadi songon hata nama tua do tong dohonoku boru do delaku hutur napagoma ni patikot tu tongan itapian manang tu dia pihamunan nong mangalaka boru ku do helaku setot tong ma di dongani Tuhan Matutu.
Sa ni sulu sa matu butean. Lunga saha bisa dari tutu di jalo hamu pamos masuk perboga solas semangkara ada lo nagok kamu tu hami hula hula muna marga manalu. Saya saha mau gawian jala tu horasna. Matu tulang raja nami. Susah patulu hali. Napura tarotano ma rangging marsironggo man. Badat tapi pada udah boru doto hela anggota dita marsi gonggoman. JP di hamuna malonami. Wah, adok kita nalaw manapori. Di hamuna malonami. Bama lagu huriay maban. Lagu huriay mabasa ni. Jadi songoni molala dihamu amang moro nami. Mulai hera ulus yak kami namar donga tubuh hula muna na di hutaun hera sikokbe. Jadi pertikiano ko pasat kami mau se tu donga tubuh nami na siap bona pasal kamu ulota.
Jadi sonari di pasatayam pertikianon tulang nami nenggolan, tulang nami rumah putar, bonanyari nami sinaga, hula-hula pangalapa boru di hami si hobbing, tabunan, sibolon, manik. Hah? Oh. Betul, betul. Arong mereka mana lui? Oh, mereka mana lu do? Larong dongat tubuh nami mereka mana lu naro sian botik korbo? Hah? Oh, sakabaju lu. Asaro mahamu raja ni dongat tubuh. Setiap majori hamak kerja ni hula-hula nami. Alau dongat tubuh nami dope nasida. Dongat tubuh nami naro nasya kabajulu. Pasatay tu hamu pertikianon raja ni dongat tubuh nami. Asaro mahamu. Roma mak katulang. Tabereng tiki. Gabi majalah oras dihamu doa tu nami naros satu ba. Memang di ulat daun ulas ni roha. Kami betong do suku roha nami. Dinaro ang burukku martong-tongan hutan nami menggukun. Tongdo di pankuno ni tongdo furang natalpa mankun deror nami. Alay nang pesoni diararan na ringa diaro nuli takas dua hal tung warga lalu saya ada baru di kita teh harung dulu teh gabi majalar jadi dihita warga mana lu sedih sekali dulu sumita Dihamu itu sotik, kamu jual sigaret jo, sigaret. Itu tak lah tuh. Di Serikalang juga petak marka shopping baru Manalu Strina. Besok ni ma, amang tua, malur satu, baca dua nyok kita, alai, gidi kok kodo jojo, sian katulang ni opung naru, darona. Jadi saya dua dia dua nanti, tapi senar saya dua kita kado angdo lihat oh loh. Mau lihat mah tutu dihamu raja di dongat tubuh nami. Asa totong itu tuh marsi ngotak kita kada maranggi. Mau lihat mah perjolo doh nami tu hamuna dongat tubuh nami. Jadi sonari pe di gora hami mah hamuna hula-hula nami. Tulang nami nenggolan. Hula-hula nami rumah utar. Bonanyari sinaga. Hula-hula pangalapa boru. Si hobbing. Si bolon tabunan do si bolon manik hula-hula na marang gisiahan saunari Roma hamu raja nami. Jadi halatu hita tulang nanggolan nang songoni masal hula-hula talumui madong atubu nami nanggolan siregar do boru bere ibe bere nasakuta do nari Serikalangon asara mahita pasaton ulos tu pa bereta nasongoni mah hita kalamar hula-hula do surata madoko kata na ulihat adegan
Asok kita sudah. Do Borunami. Bere. Nasyakuta. Borunami Nasyakuta. Do Bere Ibe Bere. Asok kamu. Jadi ada isodo naing begitu bere. Isodo naing kahami ketulang muna di sini kalangon. Molau tu babaon ngati buhay mesdan. Jadi utung tol parwatu paham nak kimba. Mola te manaraku. Jadi manangabawi bapa dokum maju hata sakal tu bereta. Mau lihat gabi jala horas. Setabi sebenarnya mola udah mulai marbere tu alakon. Alana apala omakku baru hobbing kebetulan tulang nih paromekku. Alenak pesongoni ruduknya medo gabina. Sautik si donokku kebetulan di sodo kami nelenggolan Sregar Borudo berenadong di sekitar Subul Brampo ima marlas niroha di siala nama jalo pasu-pasu perbagasok kamu sia joron itu hani hola si dono nami tu hamu otikdo nakindung ngadi jalo hamu hata pasu-pasui sian gereja si joron itu hani ima gabe bohalmu, ima piopamu, jala ima pahusor hamu, bohalmu mangulaun-ulaunmu si ganupari. Ima si dono nami tu hamu, songon hatani situ tu, si monang-monang si donokku, balitang mapagabe, tumudal ho situ doan. Nunga majalo pasu-pasu perbagasok kamu nakisah joron itu hani, arimu magabe, asal maolo hamu masih paloloan. Kon hatataban. Ada berapa bisa kita? Sekamu? Jadi mau latih mari Tuhan. Songoni madia mau naberena mina dua. Las roha di bagas sadarion. Dinawat jalo pasu-pasu pardonga saripie ko bere siap bagas joron itu hata. Jalanunga sikok bere pinoparni botonami pusiagus marhasohotan. Jala di bagas sadarion merodopolo doto dini ibotonami huer kami. Alana asikop pamusude. Tung dia pe matua marso ibotokon nga ringgal kamu sudah marhasohotan jalan ini doh honok kutu itu padang mau rumah keto tur ma siap mau tujuh son asa boy lau maniro sudah kapino parmo detora jadi lah songoni madi ho bereku disok kami tulangmu siar kuta do na di sri kalangon na kaparibamu salhu na ison hami tulangmu siakangan kebetulan di pardalanan arong datang titipan ni tulangmu bereda jadi lasmaroham meletuk pesi so tulangmu noaing lasmaroham tong bereng mahami ka tulangmu dison ridig wahami narosak kuta saluna alani di pasu-pasu tua ma parumah tangga muna hola nodo pesan nami tu ho ito burjuho marsimba tua pakulingi do na peting di hami molo baga pakulingmu tu simatuam hami pek ka tulangmu lasroham mabigi baritai lagi nangkalan si benon parpuri do si benon ni ada molo burjuho marsimatua mareda do mar hahadoli ido natau silas niroha jadi angge mari pas-pas tua pada kasari umron sawon hatani situ tua do nami tua lak tua sikoru tua anak mau itu bere tua anak do kamu namai saur matua asa pinati ko kudur ma di topi ni tapian manang tu dia bereku mangalaka di daka mengelului ngulud di tanah parserahani satu sima dapota pasamotan ana disuruh ma saha ma dibuat kolena leleng meta mangulu jala saha meta tu par horasan pamusi nami senari to baru bere neng pasaton nami ma ulus negajang ulus torlabu anggia ma masu amat tadi bata tu songorope ulus labu pasatami lasmar di badan lasmar hani pato di muda berera jadi amat pamusi nami neng pasaton ulus mami tu bere nami baik damang ma godang naho partusi
itu Mau lihat ma anong pe tulang si kopi hamu. Gak bisa lauras. Mau lihat mari hamu na tulang nami. Salu nama hamu raja ni hula-hula nami. Di patikyano raja nami. Takas di bok kamu hatana uli hatana ringgan. Las di patupahamu dalam hitam yang muna. Tubere muna boru nami do hela nami. Marhitai maraja nami. Anggiak matutu. Majakob baram majakob pertodonna. Aperi persuabana tua diawarana. Abing dia banganna. Hata pasu-pasu hata nauli nang pinasa muna. Tubere muna boru nami do hela nami. Majakob mabaran majakob matodina. Marhitai maraja nami di partikianon. Asaro mahami madu-madu bahamuna. Tusong dia peraja nami rabu terpatu pahami. Dalam nami manob-manob bahamu. Dirok na tua-tua. Dan sudah pulung naso sakut jadi badia. Dan sudah patu pau meredup pun hula-hula niba. Bolo petung sepatu pau nasusah dia. Marhitai mamang padi nami. Asaro mahami manob-manob bah. Tulang nami saluhut nama hula-hula nami. Bedamang ma musik na hobartusi. Jadi songoni mari hamuna tulang nami, salukna hamu hula-hula nami. Tung songoni peraja nami ndaboi terpatu paham. Dalam ni soba nami meradupuk kamu. Asa dohono masongona niruk nina dua-dua. Asa bagok manamal harto, doluk manamal rubian. Horas maraja nama jalo, tugadana mari hami geleng muna mangaliat songoni maraja nami. Imma tutu, molate mari hamuna salukna lai nami boto nami. Nang kabere nami, ibere nami salukna. Nung ngatung las rohanami di bagasa sedari omar lopolok nantor dinami. Tadadar hamu ingot ditona nasulupa di poda. Tung las do rohanami marbunga-bunga do tangan nami di baik kamuna salu na tadaro. Anak ni raja hamun salu nak kapar kelengon nami. Anggia matutu. Tujulah so di letua Maria makasikan napi nasa hamuna tu hami.
Aka silas niro aka pesarian natama tujuh son. Sosong ini maka berenami aka di pangaratoan totong di jawab ma aka sidana muna asa totong tabata bemarnas niro ahami aka tulang muna tujuh son nang songon ini maka berenami na tinggal di huta. Totong mari ramoti tua di pargogo aka di sinur mana kapina gawe aka na niula muna tujuh son. Asa horas mahamuna berenami salu na horas mahami hula-hula nabu butima. Jadi amang parmusi nami bedamang maha satani nas padu ulama maha tusi joy. Kita mengalu, saya sahabat, tumpah horas ada horas tutu, horas. Jadi bohara jadi hula-hula. Jadi mau lihat mah abang boru. Gabi tulang. Adong do pihak ketitipan. Idok roha sa jolosi kop sak kami pinasa ketitipan. Gabi tulang gabi. Radiner behami tulang macalo. Songonima tuhamu. Tuha parumain. Parumain tangyo kamu atau ngadiamu. Bukamu titipan ni aka nama rolong ni roha di gelengta asa pasatamu. Asa pasatan nongan cu siti timarakop. Buka mah, buka. Nah, buka mas, unang digoni. Jadi, bangsong. Songoni mada papuasian. Tuhamuna paupunami. Papu boru doho papu bawa. Songoni ma nang di ibotoko doleku. Di holong ni rohani sudina kami akan hula-hula muna nang akan paru memor. Di son adititip do ulo sakasi toro apu. Ang giya matujuan no mamita mamaso materi bata di paru memor. Siwa sanga po di hol, siwa tua nang dihami. Dibuo dilitia dorna. Tujuan non asa martabata balas rohata. Tusong ni penungan titipan anu pasatami lasma rohani badan muna lasma nang rohani patio demo. Gabi tulang. Oke. Olo, jalo kamu. Jalo minang. Oke mak. Oke mara. Jadi songoni mak dihamuna pergelengon nami, nami. Sian hami hula-hula muna menalur mejuk. Pak sudi hami namara-marangi atari mara natar patu pahami nauli nading gatu hami pergelengon nami. Jadi jalo alat tulang masuk kopina. Dia mu akan napurunan be kamu jo kopini hula-hula tau. PT ahno ata jo bisa hula-hula tak. Jadi digorokai ma hula-hula nami namar marangi. Hula-hula nami Raja Guguk. Silaban papan. Alay mangalak sangat madohami tutulang nami hula-hula nami padiangan. Tulang raja nami. Alahamu naman nom mabuan beremuno tujabu. Jadi mangalak sangat mahami perpudi mamu tulang nami padiangan. Gabe jala horas. Dijauhai ma hula-hula nami Raja Guguk. Silaban papahan. Tulang narobot si tanggang. Hula-hula namarha marangi. Nababan lubang gaul toga torop. Aranung ngaro yang baruta tuhita marga Raja Guguk di somaita roita lon kami marga Raja Guguk kamang baru masuk kami gabe tulang silaban papahan idia maka tulang papahan di tapapan. Hula-hula namarha marangi nababan lubang gaul toga torop lubang gaul si tanggang manik hula-hula pamubus opusunggu hula-hula manalu. Jadi hamu amak pada nami be kamu jo sito guna huduli hula-hula manalu ngarison.
patakasami salai hula-hula nami nama Raja Guguk Silaban Papahan si tulang robot tanggang hula-hula na maranggi na beben Lubang Gaul Toga Torop Lubang Gaul Si Tanggang Manik Manalu Nama Mupus Hami Opus Sunggu Gabe Jala Horas Jadilah semenguduti hatan yang gikon tonggo songon martangga do bele itu kate ipasatai patikenon asa du sumarho makatulang dia kamando hatano lihatan denggat Ido jadi kabar tempat doan ni abang baru tak dihita na niguranai sudah noeng ala rezagu ku perjodoh di jauh pada kami atau noeng anok pas tapai tu hamu te alo gabi horas jadi kami di sombar gerezagu ku nungesok kami jong Alay hubere kami joni anak baru nami jo opung ni panguli odidi. Dihita sutot tapi ke hata di ulah-ulah tak. Dihita sutot. Na baru apures na lidi rohoi na baru oi si roh. Oh mana asa jok kita. Na mana mana baru dah. Nunga tung las nuang roham. Nunga manguli baho pung pangkuharam morate. Opures nal. Allah jadi kami betong dilas ni rohami. Totong las rohanami. Bilas di rohanami martangnya kami tu lebata asa tu hari na mangihut totong ma dilihat di hogat jang ni umur ala di pasu-pasu hipas unak-unak gejang umurmu ala bersai-sai iko kipas do ido tangyang nami jadi totong martangnya ko na baru asa nyo di bawah pumon asa gabe rumah tangga da sisa daroha da sida tu kari nama ngihut jalan tibu dililiti adorna jadi gejang umur na baru dah Auliate. Jadi diho bere nami si desnalate do di baru nami noeng nungarisok kami marga Raja Guguk hula-hula ni opung mon tulang ni bapam di haroro nami di pertikiano bere di bawah nat tulang mudo ima ulus nagazang sitoro rabu mai dohonon nami alai hami do madokuri ulus nagazang sitoro rabu molotung pe hurang gazang dibereko manang dibereng hamuna hasuhuton ulus nagazang na huwa kamion asih rohani Tuhan kolat dalan ditangyang nami doi asang giat wari nami uto sigazang umur ho bere do no buru namion dala huroko kami nak kering sitoro rabu dalan di tangyang nami totong tu debata asang giat di bar rumah tangga mu bere torok pinok parmu tu hari nami nguton mau lope di bere ko urang torop rabu ni nareng pasaton nami udok nak kering dalan di tangyang nami mai tu debata jadi molotuk songonipe ndabu di pasatan non hafal manang tipis bayi gabui terpasat kami alai tangyang nami tu debata hafal dozo alumu pasu-pasu sa debata marhite-hite tangyang nami atong dohono nami ma manipuli hata nami sian marga Raja Guguk gabe tulang asa pago main na hujur pago di tawani tapian nunga mar rumah tangga bere nami si desnalo di bahasa tikion manang nadidi apa yang mana maringana di sini ada bota persaulian matutu oi matutu asa tu buat lak mana tu buat sikoru di duduk di purbatua di nang rumah tangga ni obere namion bari nama itu tu bukan anak matua baru jadi dongan nama isa saur matua matutu sidok boti mahami tahu kepada tabi tu marga Silaban papahan je mararap masa soti tulang asari tinggal songon anak di surat digorokai mau saya hula-hula nami si mamora
Hula-hula nami si Mamora, Roma mu tulang, alana tering songan anak ni surak gora-gora. Ngariso. Gabe matulang. Ubasa matubu, ba mana? Iro, mau latih mari Tuhan, mau latih mari bunga nama ras diroa di bagasan pertikianon. Mukira dia kapangarat tuara orang takas dorahamu, dah kita damu raau. Kurang kana bor kudu ramane daau na dison. Do leku ayu gua are mati dungan. Nggo katulangmu ngalau bi mendaftar. Rodo hami sona yang hula-hula mereka silaban di dalam pasatun ulus nagajang songo ulus toro prabu. Mang na songo dia pion la perhitia do sena katulangmu. Aku na la pasatu Tuhan di mata ado. Jadi asar wono nami masuk hata di pasu-pasuon. Asa pinati ko kujur di topi di tabian. Diberi nami na dua di sodok buru nami di son. Mang na tu dia pion mangalaka sugut asi maruhani Tuhan. Situsi maha muda butan aka parsaulian. Jadi ibu tak kudu aka like kurison. Dohon aku matu asara ador hadu kami na toho tanggo ihu di lobu ador titi tanggo ihu di horbo. Pepek sari matua maho borni raja. Do tole. Patu kutuku pahu pusa tu namar nini satu marnono. Tutu. Dohon nami matutu molope torop sopiga hami di son. Aka hula-hulam las marwani badan las marwani itu di pandipuli marwono nami asa bagu namar haltuma dia kata di robian horas mahami tulangmu karena pasato si pasato na saha matu tupar horasan jala saat matu panggabian si doputi mahami ipasata matu musai tu watu nami ai sina mamang boru Papan. Oh saya silo pagarong 2 silo pauli mate molo pesare ita nama dok kata sudah pada hutan uli upasa matu orang Si Tanggang. na lu sima Si Tanggang. si sadaha tama tongin na ba madaha Oh, arong dopin na naro. Bohama. Hamu na baruroy. Manalu. Aboy. Manalu. Aboy sadaha tahita. Ida tahu nate nai duduk namar sika situturak kita. Gabi majalah horas terlebih ma dia hamu nasuk nami takas do yang berutung masalah dora nami anggo pula-pula na marga manelu. Dia selain nilas dora nami roh si lekon ni. Dia alak baru nami tong marga manelu. Saya doa mete yang kau ngerti masalah dora nami. Selain ni mang kau baru. Gabe tu lah. Biara ronami ima di ulan lasniroa di bagas tikyon na mga persaripeyon siya bagas di lori tatay anggiat matutu songon hata ni ka panditat tanaking nagabisa dah songon den aik unang dua songon den tu ate jadi tung songon ipe biara ronami marga manalu sedih sekabanjul mudak nate. Terus pikir memang baru, dokter benar baru, suatu manari tarong hidup ya kami mereka benar bisa kutatan nanti. Las marani badan macam kundera ronami, las marani pertemu nanti. Anggiat matutu jumpa masuk nata nama tua, asa mari ni tumai hirang, mari si matong garung si pabua. Kita nami tu pemata dia bata, tujuan naron. Badan nilai kodo takut jadi sirang. Saya tetong matong di bawani tuwata. Semanang masih kami bergabung melati. Tulang namamu pusami o pusunggu. Sada mata tulang gabe jala horas. Kalau muma tulang. Jadi ala naik pasaton ulus naga jangom mahamete. Olo tulang. Amang namalo nami. Di kami naik gudak kami nasa rapat masukon. Jadi bahan masuk dang nadi kami data botol toran ima si tabu ni dairi.
Mamang Boru. Gabe tulang. Jaka ulus dagazang nang upasatami to hamuna. Lasma rohani badamuna. Uli manang rohani to dimuna mazaloi. Jaka hata nauli. Pasu-pasu nauli pasu-pasu naringgan. Nang uhatao kami to hamuna. Disahapot debatame to hamuna. Jala saya mazakoma nang doho patut diomuna. Gabe tulang. Jadi uruk di matulang. Asa atur hamu beri samuna. Dina sabil hamu ro mangapion ulus si Toro Prabu. Tu anak do parman nami. Neng hami pe neng ro mana-mana bahamu ka. Raja ni hula-hula nami saluna. Tumpe hola tangan marsobah hami. 10 jari-jari 10 sera si majujung. Lasma ro ani todimuna. Jadi dita sutol. Asa tasobah hula-hula tangga boy. Nah. Apa be? Jadi amang nama lo nami. Jadi emang kami. Ala naing malopa hula-hula nami mahami. Badamang majogo godang hopar tusi.
Jadi mau lihat tema tulang di pasangan rohanami di wahamuna. Tung songonipe sobbani humnami maradopok kamu akka hula-hula nami. Asa songon hata nama tua masih rohonon nami. Asa si titi masih kopa kulang-kulang parahuna. Tung songonipe nabo di pasar tami sobbani humnami maradopok kamu akka hula-hula nami. Segorang maafin asuna. Madu tu mau lihat memang baru na berzu. Ya betul. Memang baru na basah. Hatam do na say elek. Alay ko pabaynamu tung las dorohanami diro kokona kaning ador hamuzo barisamu nakara di hula-hula hape asapa tortoromu rohami ima di cerita hotor-hotor ina merdabuan ebeng-ebeng di bereko hami manortor roha hamu maniunduk kami hu mardonga kebeng las rohanami ala dia tung tangyang nami tu lebata Oh lo tulang. Asa tibu arong sikatnya kasih namut nang pinasahak muna tu hami di bahasa tikion asimatong rohani Tuhan di pasu-pasu magabi na ni ulamuna di balian nang na di hutan sinur na kapahapan muna gabe itulah tenggeng sahur matua makana matua ibur magurang ma akana poso dohonon nami ma asa ni hutur daka-daka merdabuan ebeng-ebeng tuari barsogot saat dua kali nama ngihut manang narobat dia hamu mangalaka di sima hamu nabotak kebeng matutu hidup boti mahami tuhamu na raja di mang baru nami pita tulang ma hasatan nih amang nama lo nami tinahuin na muertio binatu panuhatan bay mamang si tiu-tiu laos badomu matu hasahatan Jadi ala nang sipul sudah horong di hula-hula di gorokai matu hula-hula nami padiangan hula-hula nami padiangan tulang hula-hula ala nahamu nama mabuan beremunot tujabu. Jadi ala nang saha jojo tuhita tulang marga padiangan songoni ma dihita na marhangi na mardongat tubuh naro sia sidik kalang boru bere nang ipebere lumobi ma dirajai tulang nami marga sitanggang hula-hula nami marga bitang asa sisa da saudura kita tulang na basa hula-hula nami na burju lumobi ma diang gidoli nami si raja sonang boru bere ibe bere na adong diingananon nang dihahaduli sulin selian sewayang boru bere ibe bere na adong diluaton doho diingananon alanung ngaraw jojo ni raja ni pamorota asara mengadopi hita di jojo ni nasida songoni majo boa-boa manang jojo di hita saluhna mau lihat Jadi amang nama lo nami bek kamu coba nomor-nomor ni hula-hula nami marga padiangan bek kamu sto guna huduli
Razani amang boru. Gabe tulang. Mangidotik kihami to hamu sotok kinate. Gabe tulang gabe. Asa dibuatami zo akados ni roha. Jadi mamere kita ditikki. Di roha tabuat jodos ni roha. Dia kapasahaton hata nauli hata nadenggan. Nang dia katangyang. Tu Razani pamorota manang borutta mang bereta manang pahuputta. Bolo di roha namin yan. Sada masyat tulang ngami marga sitanggang. Sada masian hula-hula nami marga bitang. Sada masian anggidoli nami si Raja Sonang. Lasdoh masih kalian ni boru beri beberi ate. Hatani hula-hula nama hatani boru nate akka boru nami kaboru na burju ate. Songoni nang hula-hula marga sulil selian sebayang. Ala ibe husukku jok kaboru nami boha. Dos dorhatta si sada tahi dohita isi boru ison. Boru ni si Raja Sonang. Si sada ulau si sada hatama boru padiangan si sada hata boru solin si sada hata gabi salah horas kubasa hatami tutulang ngami marga si tanggang perjulu. Jadi mulate ma di tuhata mulate ma lang dihita salhuna. So ni ma dibere nami na desnal dohot dibere nami. Nasir rohanami kami akatulang muna. Di nama buat boru no pahupon boy beko sianadet alani unang lupa ho martamiang dok mangido gugus Tuhani asal buta badi hamu tuakana nang ro agabi do hasangapon losoni do di hamu na dua dinong medjal pasu-pasu hamu nakisep bagjoron itu hatai marhitian napasonai hatani amat tapat deta naking dan jadi sirang yang gosok sinirang ni hamatian ingot tamu mai walau nama rumah tangga borak do belagi so kamu na dua walau tung ado akasinamo narapok muna balau hamu manipan alana kuna do pomuna ronon ulaon pereda tu di sihobing ado pomuna non ulaon di marga menalu alani balau mahamuda manipan ate popoda sanggit matu akarin mangihut atau mahamu dililiti ator mona asa sona do ni pasu-pasu madohonon nami asa aik silam lam menguruk-uruk benna aik silam lam toba diulau terbi asa sadaro darong danak nama tuan marung utun sudah mahita marlas neroha matutu asa buat menna hotan mabarok punita gading hawana menna balu-baluna sono tahun ini saya tubuh mapahopun nami saya anak matong buah bajuna matutu asa harbangat doina dalat tuhuta balatu tangga tu jabu sudia keperha hata pasu-pasu na pasahatnya kerajani hula-hula muna takas mayan non apu hamu martongan di jabu soalnya maju sakam yang mengeruh Moliate tulang kupasahatam itu hula-hula nami bitang idia nasida hula-hulai bitang sisa hata lasmaroha tulang alalungan sisa hata biru hula-hula bitang upasahat tami matuang giduli nami na arong di ngananon mau lihat Jadi mau lihat na berjulu mau lihat di Tuhatta mau lihat di hita saluna di hamuna rajai donga tubuh nami rajai paparan putta parhutala padiangan di bagasatikion ido situhunar jala ido le nanda si marpariring ini kita dia kapaparan putta parhutala huberi kami takas sondok ni nama tuai di persangapi hamudu kami ang giduli muna atong dohoron nami ma raja doli asa tepulun si bagading ma di dulu ni pangiringan takas ma ita tua karing namang ihu masih pariringan aito dita totong do marsi gom-gom-goman di amang boruku begejo itulah unang repot yo kali beri kuak kasi matu unang repot to senang mo na boru mau lihat amang boru di gokomoro kami akka hula-hulam paparan putih Raja Sonang na adong sekitar subul berampu Raja Sonang mau yang nesonon atau ribotoho na boru kan akamongmu molo na salaon di payuti todulon nami jala di baga setikion di paterida hoho na marlas ni roha
dina manguli pahupon manang nabere namion digogokodo hami saluna alani rodo hami anggia masongan hami martangiang asa jupang songon enda matua asa ador haduka menna togo-togo ni lebu ador hatiti togo-togo ni horbo pepeng mahoang boru roto na boru satu sora matua saha matu namarni ni marnono matutu dibere nami pahupunami si Desnal mau lihat mak di bagas tikio bere doto boru manalu anope apa hahadulion madokoko boru pediangan alesi belum ni dokor nami do tong do boru ni raja sorak koda alani di bagas tikion nunga hot majalo pa masu perang saripio ko siap bagas jorai marihite napasoni Tuhani sirohon nami amongmu doa kainongmu opungmu sadama rohamuna mangalugahon rumah tanggamuna didok nakin nasojadi sirang molodang sinirang ni hamatean lasupai pos mason nedok ni si Joshua moloau do aku sajabu Jehovah do aku artina pihak ketiga do orang tua kunci rumah tangga hauna dua do boru menalu boru Raja Sonang sangat bain na sinoduk mon haholongi bere perdihutamon ido sadahud dos ni roha anggiak ma dison hami rodo martangiang do hami tu debata asa jupang na jalal hamu dapok na niluan tutikina tuan anak ko tuwa boru di pasu-pasu ni Tuhan songon ulus neng pasatan nami perhitian nami di lam pertangiang tomat tade bata si gajang si godang sorok rabu sorok mapaparamuna to karing na mangihut si gajang ulosi gajang barita gawi gajang ma barita horas atong dohon nami songon hatani nama tua asa bicar matanya ripol tak matani bulan tua di hamuna anak nama lawat cari boru si pusu jabulon matu songon ima hatas yak kami yang giduli muna mau lihat sedahata lenga gudang itu nama doa tahu jadi maka tameh kita perzulu sahali kita menduk mau lihat itu Tuhan itu dohot toleh pinai huti hudo ulaunon do semulai rencana tung takas do basani Jehovah di tonga-tonga ni keluarga ta jala pasu-pasui di jalohamu dangalani gugumu manangalani malomu alai tung debatado namar holong ni roha di hamu gabi totong hami taruli akalas ni roha hula-hula muna saluhutna maragabadyangan papahan sudi mahami dohot tulang dohot hula-hula nami dohonon nami tuho ito pagugo mamartangiang di tabay Tuhan akka pasu-pasu na maulutusi dia kahagabion di anakon nang agkadanyulan ni tangamuna di balian nang dihuta matutu songonima si dohonokku tu ibotokku nang letku di berekku doho di boru nami bereng iso bereng jo hami tonga ke hula-hula mun lumubi papahanan waing odo di sonan no dang iturtus di kalang perjulu akan iso noddo pe jijulu berengi hami tonga buha pajupa mersugut jadi si dohonokku tu ho bere anggolas ni roham no yang dang natanggung anggo di bagasan tiki akhir-akhirom semulai adong rencanamu sangat tutikyo songoni do kan mekel jo balgaro ido kan ido dang natanggung no yang hera purtibimu na nama purtibion no yang ido jadi si dohonokku tu ho hata pondasi na nilehon ni padita nakaning ima hata ni Tuhan ima gabi pondasi ni keluargamu asa gabi sianima haroroan ya kanauli do nadenggan haholongi borukon
Biasa doi. Anong patulu bulat ton itu Roma rintangan. Akasya neda, akasya dia, akasya nasing. Na pola hubat orang. Nyata tulang nimu menung tuaw. Alana hami pengoy hami ngalami. Sidohonokku. Haholongi kekurangan ni borukon. Ate. Ikon haholonganmu do kekurangan nahi. Hami tulangmu ngamarlas ni roha di bagasa sadarion. Ditang yang nami sian nama mulai do kadang yang cuaca pe di bagas denggan do sahat tu nama ngahiri haholongi sahalinai nion beriko dihobaru tonggo songo ni rohonokku nakaning ngahozalo hami jabbar manang sinamot na balga na pinasahat ni pamoron nami tu marga manalu jalatari pardo itu hami marga padiangan tulang ni parhutam. Jadi boru nami maho di zulu nami. Bolo tu dia pe hamuna mangarato mangalului akan arikot di perdagingoni lului punguan ni marga padiangan. Itu ate jala ikun hubas duho mangulahon ulaon ni siraja padiangan siraja humirtap nang ditoga padiangan. Alanima di las nirohanami di tikio dohonon nami ma na parjolo iko burzumar na toras asa godang pasu-pasu jalom muna na paduahon burzuhamu martuhan na patuluhon manat mahamu martetangga akka mardongas sahuta rohami di tikio lau pasahaton ulos marhiti tangiang tuamat tadi bata asa gajang barita gabi, gajang barita horas. Begiun nami sikat ni nataula di bagasa sadarion. Hasil ni buah cinta muna. Pangiduan nami tubuhan laklak diturunin si koru. Tubuhan anak ko boru. Tubuh boru dongamu mayatong sarmatua. Matutu. Asa. Sita batua. Perlinggoman ni si boro Tuhan taduna martua saluhut nama hamu di parorot matutu asa saha solu sahab matu batean nung di pasahat tami hatana uli hatana dengan nang diulos nanang siapenon nami tu dagingmu mangulosi daging saitu ma di hamuna horas jalagabian matutu jadi songoni mahulala hata tikion namalo nami ala neng Roma hami pasahaton ulos ni daging tu bere nami ala nungga marulupulup rohatta di bagasa sadarion bay mamang marulupulup laos parum wonong tuarang-arang dairi mana bang Ay nang dito gusti susi Aku sudah bergemai Selas rohan ku berdobi Seorang titi Lucu panjang susu lagi Putih nama Raja diam Terbapak las dirham Seorang titi Lucu panjang susu lagi Panjang lagi bernama Najaria Alma Perlas Bilah Seorang tinggi lucu panjang suatu hati
sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kuasanya seperti sungai, kuasanya seperti sungai, kuasanya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu senang, mengalir di waktu susah, kuasanya seperti sungai di hatiku. Lagu manusia tutulak kami, tanggang. Los magiupa ula-ula nami bintang. Tabaika, tabaika. Iya, Pahitsa.
Razani amang boru. Gabe tulang. Mau lihat mata dok tutuhan. Bolo di tikion. Di ulos holong manang di ulos herbang aka tubere nami boru nami. Molo pitung songoni nabui tarpatu pahami. Las marohamuna. Las rohani daging munda hotot demuna. Boha. Gabe tulang. Razani amang boru. Adong gopi sido hono muna tuhami. Jadi songoni madi raja nami hula-hula nami padiangan. Gabi horas. Orang so itu guamu tulang bere muno do boru muno tutongani bagas nami. Tamaro hami. Setotongani asu to marga si hobbing naing manoba bahamu. Atong raja nami. Atur hamu beber samu. Dita asu ton. Bolot tulang Gabi horas. Itu tertabay barisat baris tolu beloi. Bono baris dua. Iro unang gabi mas pasensya ngandong sa bala baris tolu. Terlibat. Arongin na sido honon ni nasida. Nggak boy. Iro. Itu di mana? Itu bulus baris tolu. Ibadah kan budi. Asih foto pada potong. Nggak boy. Iro. Dohot dotong bere. Boleh mana batulang. Iro dah. Dok mazolo aja. Asal itadai jo katulanga sudi ete. Iro. Ala na roset Jakarta, roset Jambi, roset Palembang sudium. Jadi di tasu to ngabo beta japit ta kotak ta sasoba ulah-ulah ta. Jadi sohoni do raja ni hula-hula nami padiangan. Gabi horas. Amang raja ni hula-hula. Nang Roma hami marsoba tu ado pamuna. Tung holas tangan 10 jari-jari pehai marsoba di ado pamuna. Pasa pulusera o si bajuju. Las marohani badamuna. Jadi amang nama lo nami. Boleh ate. Dari ribu-ribu ribain. Bain mabusi nak adong bison hubuat Tuhan. Ribu-ribu bain. Ku pasang hamba diriku,
Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 hallelujah. Glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 ora. Tugsongoni pe raja ni hula-hula. Padiangan soba ni nami. Asa songon hata nama tua nama dokon. Dak sudah balien anak sosakok buruk. Dak sudah umina nak si zaman ni tangan nami. Dak sosa dia. Atau ngadorak suri waka hamu. Beremuno tutoka di bagas nami. Atau ngasongon hata pasu-pasu oma irot nami. Asa dorgati di bena tanggo itu lobu pepeng sarma tua mama kahula-hula ni padiangan saya huma di tong papu Emat itu. Jadi ada orang suhu tugu kami berenami do borunami hubagas pamoron ni si hobing asa di baik jo perbu epir akana borunami seriok kajo di bagasan lagi tiar aqua si tio unang aqua aik si tio pakai galas. Ira. Razani amang boru. Gabe tulang. Tohoro tutubah anak ngeraza si botoroha. Ditoru do pakata yomu ala sa digijang do pabahinan muna. Gabe tulang. Terida do ya